Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan tame pini neli kepachini pon ke dak Denaghat along Rongmi alangli kachethangnei Mojari Rongphar pote penang o atum ke kachini atum si ke-onglo alangliphan. Alangli ke penang o asai ajam sitame alangli ke kethek serdang, anokan pen sitame pongsi buthek alangli, lapen alangli ke aso korlok pen long sitame aphi na chevar un, lapen kaprek kaprek asai sitame alangli ke ilitum thek pon longbomlo, Mojari Rongphar aphan ke penang o alangli kepaklang do ponlo, kedamtang arni pen sitame pini son thakthak si nelitum Karbi Anglong News pen sitame alangli along kopai eme pen chingki chethan long pen alangli hem nelitum Karbi Anglong News pen nanghumri pen laso aputhak nelitum alangliphan ithit hini karju pon aphansi bor-i ponpo. Lasi laso aputhak alangli kethek komantu aningkan ma pongsi kibut pon lapen alangli non kedobom lapen asarpi sarbura amen nangpachethan aphansi alangliphan arju pon thupo. Kardom, aphrangsi neli nanglitum aphan kardom pajirlo. Karbi Anglong News atum aphan. Lasi neli rong binong ke Dengo Jikong Terang arong. Non kedo dak Denaghat rong binong kedo lo. Nangli sarpi sarbura dolang? Neli po abang ke ave iklo, neli pei abang dolang. Neli po amen ke Mensing Rongphar pulo. Neli pei amen abang ke Kaving Ingtipi pulo. Te dak Denaghat nangdo ke nangli non ningkan ko-an lo pathir tang? Dak ningkan kep lo neli, 2013 aningkan si ot. Ante la penang o sitame nangli chethang pon la pongsi kibut pon la nangli ningkan ko-an arta pen si nangli pongsi kibut pon? Labang di. Neli mang kethek abang ke 1984 mati di. Ike la kibut kacharli abang ke neli po chevoijui pen abang si kacharli pulo labang ke. Mane neli po chevoijui pen abang ke neli kipurhi nata avedetlo mati, chabik dunlong avedetlo mati. Aphrang kacharli dun abang ke la bida charli dun abang ke Kauri Pahar si charli dun. Halaso ke Little Flower English School pulo. Non abang ke NNK pulo. Nirmal Niketan Kauri Pahar. Nangli ingdeng ko-an le charli? Ave, neli halaso abang ke ingdeng hini pensi pini ingtonkok lo. Neli po chevoijui pen mat. La poisa tangka ri abang avedetlo. Pen matsi chainong si chubi rong. Laso chainong ri khondo pensi la pongsi kibut charli pulo. Ante la nangli pongsi penang o but theklo, nangliphan sitame penang o atum abang ke nangkero doponlo. Lapen isi alam nangliphan nangkarju kangtung ke nangli long korlok pen nangthi sitame laso chevar un ma laso aputhak? Un ti ma labang ke, long abang ke. Ardik klui along sitame unlo, arjang tang ong un onglo labang ke. Labang ke nangli ko-an arta dun pen dongsi laso ajakong kelong pon? Labang ke 17 aningkan la 2017 aningkan pensi kacharli dun. Hadak neli rong Longki Terang pu do. Latum abang ke nelitum bihek arta ahut pensi latum abang ke long korpo ringbung po lason. Adon tin, adon don sitame latum jui dampo, chepaklang dam dam. Te la nangli long korlok ti ke la nangli so abang sose ma? Labang sose. Sose. Ladak ana pukhe dan mati di, hala ansi podam mati di. Lasi sose sose. Ante la tip light hai hai sitame nangli la kekor, kor phun tiktik bo. Labang neli kor ke ketong ta neli. Ketong ta. Ketong ta. Amek ave ma? Amek ave. Tube light ketong ke 2004 aningkan si ketong charli. Labang kacharli dam ke Kensil nelitum hala dak Hinoi factory along cha kam chongdat damlo hadak la tube light ekdom akheng no do-o titi. Lapen masi hadak o pulo lahai charli langlang nanglang la ko ko mo. Ephrang paklang long mimi lahai la. Ko lamsi neli hadak pen tu nangcharli. Kecharlilo mane kam ta chongdatlo puta lahai ta phalang no bomlo lahai. Ipu pen pu tong bom. La masi non ta pu paklang dundun he along pen along. Son paklang dun bom la along hai he. Te nangli la kepaklang tang a dopon ma nangli ta? Non ma ke chetheklongle la. La nangkerap nangpajir abang ke neli la. Jen ne hadang kang ta neli 2017 2017. 2017 aningkan ta paklang ponlo. La Karbi dak Byrneghat angkang an la Karbi Premier League along ta neli paklang ponlo. Halaso ta mane dak Byrneghat angkang neliphan ta nangpachini na. Lapusi neli paklang, neli ke Dengaon asor mati. Non kedo si dak Byrneghat. Lasi neli lahai paklang ponlo te monit atum nangchinipo pusi neli dak Byrneghat ta paklang. Ante laso nangli lapu-an ke chepaduk ponlo, laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan nangli ahin pen, nangning aklong pen kopine kachiningri lapuson dopon? Kachiningri ason abangke neli abangke la ninong abangke thanglo te choklo la anta. Choklo lapu yo. Mane council pine ahin nangkerapji lapuson avarsai nangpipe pu nangli ahin pen kematha dopon? Kematha abangke Karbi Anglong atum aphan ke, Autonomous Council aphan ke chinine da, alangtum aning reng mereng nolo la abangke. Ke nangli kopine, nangli kemang dopon ma, la-an pusi akangtui angdeng nangpon te, lapuson kemang dopon? Kemang abangke dolo la, ningkan phokep kechok along ta neli paklang dun ingtung. Phong chetong dai pulo damlo, amat apor bedetlo. Alanglitum Guwahati dam ingtui do, amat neli chetong dun long bedetlo. Ke la nanglitum lapu non la Karbi Rong Aje along ningkan pho kechok along sitame nangli lapu konane ajun along pen dun pen chepaklang dun ma, kechesik? Oh, chesik selang non mat ke la Tekelangjun ajun along pensi neli paklang dunji pusi neli hanglo. Lapu nang ke Tekelangjun ajun an avelo mati. Lasi dak pensi neli chepaklang dunji pusi neli matha. Non ma chesik ta chesik selang he. Te nangli lapu-an kechepaduk pen, lapu-an arni chepaduk pen pini an, la nangli non kevang along sitame an suse kebor-i pon aphan nangli kematha pon dopon ma non ove kimi atum aphan? Oh, lake pun-an ke neli ta bor-i ponpo, angko nangcharli dun abang do pusitame neli le pu kepaklang pon he. Mane abang ta hala non a-ove atum abang nangcharli dun aning hang te, pini apor dolo neli sitame pacharliji aphan he. Neliphan nang-arjulo inut hala dak All Karbi Anglong la pini festival ho kengdong dam, kedam. First damver ningkan kethom lo labang. Labang neliphan nang-arjulo. Ma neli ta halaso abang ke khela apor la. Football khela apor pina ma apor de non long ke pusi thanlo. Lasi non ati ke khobor ave thulan. Nangli lapu-an nelitum aphan Karbi Anglong News aphan nangli lapu-an pini apor nangchipidun thek apot nangliphan sitame nangchoro bom, lapen nelitum Karbi Anglong News pen sitame alangliphan suri suri akardom pajir pon pen chorolo lapen kejutsi angdeng alangliphan karju pado pon ri. Nangli dak nangli kechobuche ke nangli somar bang ko-an? Neli somar banghini lo. Neli piso ke, neli piso amen ke Hema Engtipi pu. Lake dak Akong Pi Rong ma. Ante la nangli somar atum bang pacharli? Oh, neli sopo ke class 10 vet la. Anke inut bang akiji abang ke class 6. Dak Mon Village School alongsi padu. Chorolo, lasi Karbi Anglong News kelang do-an arat atum aphan sitame, la-ansi neli lamthe ington ponlo, kardom. Mojari Rongphar aphan sitame ilitum alangli kethek asai aputhak, lasi eson sonni laso kethek asai along sitame kelang pon aphan le Karbi Anglong News pen sitame lang pon sinang, lasi nangli nokan pen la kongsi kivut bang paklang pon. Oi, oi, oi. Paklang pon de. Nangli non betai si un thulang. Karo lo.